Croeso i gyflwyniad cwrs tag uwchgyfrannol Safon Uwch yr Adran Ddrama. Wrth astudio drama ac astudiaethau theatr, mi fyddwch chi'n cyfoethogi ac yn datblygu gwybodaeth, dealltwriaeth a sgiliau mewn gwaith ymarferol a pherfformio. Cewch y cyfle i ymchwilio a gwerthuso gwaith eich hunan yn ogystal ag ymchwilio i mewn i ddylanwad dramodwyr ac ymarferwyr. Mae astudio drama yn darparu sylfaen addas ar gyfer astudio drama neu faes perthnasol ar gyfer cwrs gradd mewn prifysgol neu hyfforddiant mewn coleg drama. Byddwch chi'n cael y cyfle i ddysgu a datblygu amrywiaeth o sgiliau trosglwyddadwy ac i ymarfer cymhwyso'r rhain at sefyllfaoedd newydd. Mae'r rhain yn cynnwys sgiliau dadansoddol, datrys problemau, trefnu a rheoli amser, cydweithio i gynhyrchu, datblygu a chyfleu syniadau. Bydd eich sgiliau ymarferol hefyd yn cael eu mireinio a byddwch chi'n dangos creadigrwydd, myfyrdod, gwydnwch yn ogystal â datblygu hyder a sgiliau cyflwyno cryf. Bydd eich sgiliau ysgrifenedig, dadansoddol a chreadigol yn ogystal â'ch gallu i hunanfyfyrio yn cael eu datblygu trwy amrywiaeth o dasgau. Felly, beth yw cynnwys y cwrs? Caiff y fanyleb ei rannu'n 4 uned, yn blwyddyn 12, uned 1 ac uned 2, ac ym mlwyddyn 13, uned 3 ac uned 4. Yn ystod uned 1 gweithdy theatr, bydd dysgwyr yn cael eu hasesu naill ai ar yr actio neu ddylunio. Bydd dysgwyr yn ymwneud â chreu, datblygu a pherfformio darn o theatr wedi seilio ar ail-ddehongli darn o destun. Er enghraifft, eleni, rydym wedi ail-ddehongli drama o'r enw Mabilin Bwrw'r Bronco gan ddefnyddio technegau ac arddull y cwmni theatr The Paper Birds. Rhaid i'r dysgwyr lunio gwireddiad o'r perfformiad, log creadigol a gwerthusiad. Caiff yr uned hon ei asesu'n fewnol a'i safoni'n allanol. Yn ystod uned 2 testun yn y theatr, mi fyddwn ni'n darllen ac yn astudio drama o'r enw A View from the Bridge dros Bont Brooklyn gan Arthur Miller. Mi fydd cyfres o gwestiynau yn yr arholiad ysgrifenedig hon, ble fydd angen i'r disgyblion dangos eu dealltwriaeth a'i gwybodaeth nhw o safbwynt actor, dylunedd a chyfarwyddwr. Yn ystod uned 3, testun ar waith, mae'n gyfle unwaith eto i ddisgyblion dangos eu sgiliau ymarferol, boed yn actio neu'n ddylunio. Bydd y dysgwyr y tro hyn yn ymwneud â chreu, datblygu a pherfformio 2 ddarn o theatr yn seiliedig ar ysgogiad y bydd cybac yn ei ddarparu. Mi fydd un o'r perfformiadau yn ddarn dyfeisiedig ac mi fydd y llall yn ddetholiad o destun. Unwaith eto, fe fydd gan y disgyblion y cyfle i arbrofi gyda thechnegau a chonfensiynau perfformio ymarferwyr theatr dylanwadol a chwmnïau theatr cydnabyddedig. Rhaid i ddysgwyr gyflwyno eu perfformiad yn fyw ar gyfer yr arholwr ymweld, ac mae angen iddynt lunio adroddiad neu traethawd proses a gwerthuso. Caiff yr uned hon ei asesu'n allanol. Yn ystod uned 4, testun mewn perfformiad, mi fyddwn ni'n darllen ac yn astudio 2 ddrama. Mymet gan Owen Shears a Sweeney Todd gan Stephen Sondheim. Yn debyg iawn i uned 2, mi fydd angen i'r disgyblion dangos eu dealltwriaeth a'i gwybodaeth nhw o'r dramâu yma o safbwynt yr actor, y dylunedd a'r cyfarwyddwr. Arholiad ysgrifenedig fydd hon a'r papur wedi'i rannu'n 2, adran A ac adran B. Beth allwch chi wneud nesaf? Wel, mae'r posibiliadau'n ddiwedd. Bydd drama'n eich galluogi i ddangos llawer o sgiliau y bydd cyflogwyr, colegau a phrifysgolion yn chwilio amdanyn nhw.
Gall hefyd rhoi cyfleoedd i chi deithio, cwrdd â phobl a gwneud y gorau o fywyd. Mae rhai myfyrwyr yn mynd ymlaen i astudio drama yn rhai o'r colegau a'r conservatoires drama mwyaf adnabyddus ym Mhrydain. Mae nifer o fyfyrwyr yn mynd ymlaen i greu gyrfaoedd llwyddiannus fel actorion, cyfarwyddwyr, dylunwyr golau neu sain, dylunwyr gwisgoedd, gwallt a cholir. Mae rhai eraill yn mynd ymlaen i wahanol brifysgolion i astudio amrywiaeth eang o bynciau. Diolch yn fawr iawn am eich gwrandawiad ac edrychaf ymlaen at eich croesawu ym mis Medi.